Who's on right now? Shadow. Just fucking Shadow, man. Like, these daytime streams be having me dead. I should have streamed an hour earlier, though. Let me see. An hour and a half earlier. My hypochondriac ass is not happy right now. I don't know if you guys know, but I got like some swelling on my left elbow that I don't like. This is something I kind of spoke about to like Keigo-san, but he not a doctor, he don't know shit medically because he just a 12-year-old at the time, but it's rough, man. So, I don't know what the day before yesterday is called. I know the day after tomorrow is called the overmorrow, but the under yesterday, I guess I should say, for lack of a better term, we managed to get a bunch of shit done. We completed all the side quests and the main story urgent quest. Now it's time for the inciting incident. So apparently there's a threatening letter from a stalker that Ilya received. Man, fuck off with that shit. I'm curious how this thing inflamed so quickly, because it was bad before, but this is like another level. I might have to get this like checked at the dermatologist immediately, which I gotta like update my, what's good with my insurance, so. I might have to get that shit updated, which I fucking hate, by the way. Like, last time I wanted to do my thing with the internet and a social worker, but I ended up ghosting my social worker because of my mom's kind of like nagging me way too fucking getting that shit done. She didn't believe I would ever get that thing done, so she just started shading me, and I got mad and just did it on the phone myself instead of doing it the proper way with a social worker by my side through text. So yeah, that ended up really like fucking up my shit, cause now I got no fucking, I don't know what's good with my insurance now. The previous one I had didn't come with dental, so like I didn't really have any options with it. And now I'm doing things, you know, ZocDoc style. It's hell. I'm pissed, man. Like, now when I did it by phone, the person was helpful, so I was able to get a good deal, which was necessary for me at the time to get the way that what I got it for, you know, the autism evaluation wasn't helpful at all. It ended up like fucking up my year, 2 years.
Alright, you're not gonna let me go through these other things? That sucks. But, you know, the dermatologist thing the first time, that ended up helping me out, and that's really the main use I got out of it. I haven't been able to see a GI. If I've gotten mail about insurance, it hasn't been for quite a while. And knowing my mom, I probably have like a whole thing of mail in the box, but she's not gonna show it to me unless it's to nag me 6 months after the mail comes through. I fucking... Ah, man. I really don't like my home life, and I've hated it for like 20 years. I'm just not a happy camper. It's just her giving herself vertigo while jumping like fucking Michael Jordan. But yeah, that's the thing. I can't stand this shit, man. Live in this household, you get nagged for doing the right thing. Punished for doing the right thing ultimately, like... Well, at least... If I look through my old bills, tell her to check the mail and give me anything, I'll be able to piece together what I can do to get this shit set up, because I definitely need to get this elbow checked out, and I need a better dental plan, man. This shit don't come with dental. That's ass. By the way, I hate New York when it comes to medical stuff, because we've got medical options and that's a good thing, but fuck. And NYC, man, will be so damn expensive just because you're really just paying someone's rent, and the medical service will be complete shit unless you go to like the most highest esteemed doctors. The amount of times I went to a fucking doctor and they just like rush through the thing is ridiculous. I mean, there's been a lot of great bedside mannered doctors. The best ones are from like Mount Sinai that I've gone to. But then there's just so much like ass. There's so many like doctors you go to and it's like, yo, this person is shading the fuck out of me, and oh man. Let me drop the soapbox, I'm getting tight now. Yeah, we want to see who's stalking your ass.
公演前にテンション下がることは一切しないの。リーシャが胸を揉ませてくれたら少しは考えるかもしれないけど。 They're trying to like rub up on her ass and titties and shit like that and the soles of her feet. You a weirdo for that, man. This lady is not gonna last very long. She's gonna have a year of success in her career, or a decade really, and then people are going to just start making complaints. I give her 1.5 decades, and then people will just start saying, okay, it's time to let in the complaints. You see, that's where the complaints come in. So you pretty quickly. Okay, so they're peers. Okay, so she's like early 20s. Yeah, Lloyd gets a lot more of the Ada type MILFs. I noticed that's like a difference between him and fucking Reen. Reen be getting motherfuckers his age. This dude be bagging all the motherfuckers like 5-7 years his senior. Cancel all performances of your upcoming show, or the beloved fervent dancer will have a tragic accident. Ian.
気のせいだと思うけどね。皆さん、銀という名前に何か心当たり I think the last time I went in that rant was actually because of the humidifier that was next to my laptop when I was playing Final Fantasy 11. That shit got me angry as fuck. And nothing pisses me off more than like when I reflect on stuff like that. People's like forced goodwill on me, potentially leading to disastrous consequences. That always gets me angry as hell. Yeah, it's a pseudonym. では、それ以外の心当たりはありませんか？失礼かとは思いますが、最近誰かの恨みを買うようなことがあったり。それは。まさかね。Sexual harassment, maybe? あら？あなたたち、誰かに恨まれるか？あのね。私たちではなくて。イリアさんの話ですよ。ほら、つい先日例の会長さんの。ああ、あのハゲ親父のことか。あんなにもどうでもいいからすっかり忘れてたわ。そのハゲ親父、マルコーニっていう油ぎレバーチ商会っていうゴロつきでも使ってるっていう。Yeah, we hear Revanche, we immediately perk up. Like, what's good? その名前が出るから。何？どうしたの？いえ、最近よく聞く名前なので。それでそのルバーチ商会の会長とはどういう経緯で？よく接待かなんかでうちに客を連れてくるのよ。いつも貴賓席を使っているから相当羽振りはいいんでしょうけど、舞台とかにも全然私のことも演技とか全然見ないで、体ばっかりいやらしい目で見てたし。よく気づくね、そんなこと。舞台の最中は観客席も含めて私で、この前そのハゲ親父が私に言い寄ってきたわけよ。テートのオペラハウスへの進出をバックアップしてやろうとか恩着せがましいことを言いながら。Oh, Ceremonia, let's go. へえ、そんな予定があるんですか。帝国からだけではなく共和国方面からも要請があるんだ。期間限定でいいから特別公演をやってくれないかってね。そういえばこの前リベールのグランアリーナからもオファーがあったな。やはりすごい人気なんですね。でもどうしてそれをルバーチェの会長がバックアップするという話に。どうやらテート方面に強力なコネを持っているらしくてね。まあ彼らの噂を聞いている限り。ルバーチはどちらかというと帝国とつながりの深いマフィアです。テートの暗黒街とのコネクションもそれなりにあるのかもしれません。そうなんですか。それで結局そのハゲ親父をどうしたんですか？もちろん丁重にお断りしたの。二度と迫ってくる気が起こらないようビンタもかましてあげたけど。This lady, okay, so the way she be acting with women pisses me off because it'd be dragging scenes, but stuff like this I think is kind of funny because it's hood as shit. I think that's kind of cool. She done smacked the shit out of this motherfucker like it was gangsta. That shit cold as fuck. Bro, she just like me. 私も気絶しそうだったよ。ただまあ向こうもイリア君の体を触ってくるなど無謀な、いや無礼だったからね。Okay, so you don't like it when the shoe is on the other foot though, Ilya. I see how it is. You get that privilege. その場は何とか収まったが、向こうがその時の屈辱を忘れてない可能性、そういうことですか。確かに脅迫状を出す動機には。事情は大体わかりました。まずはいくつか手がかりを当たってみようと思います。イリアさん、
I'm glad my laptop managed to like not get destroyed that time months ago, because I would have been pissed. The humidifier got thrown away, put somewhere else. Let me go check it out at some point, because that should not have been there, man. 少し目つきが変わったわね。私たちのステージに上がるときと同じ。いいわ。あなたたちならいい仕事をしてくれそうだし、リーシャの心配を取り除くためにも。イリアさん、引き受けました。ご期待に添えるよう尽力させていただきます。ありがとうございました。イリアさんも納得してくれたし、相談して本当に良かったです。これからですよ。どうやら一筋縄ではいかなくなりそうですし。そうですよね。そういえばどうかそんな丁寧に話さないでいただく。私まだ新米ロイドさんやエリーさんよりもちょっと年下だと思いますし、そんな丁寧に話しかけられると。そうですか。それじゃあちょっと砕けさせてもらうよ。はい、リーシャー、ミーティングを始めるわよ。はい、イリアさん。それでは皆さん、失礼します。何か分かったら遠慮なく劇場にいらっしゃってください。さすがに忙しそうだ。ま、公演まで数百回は稽古を重ねるらしいからな。脅迫状を気にかけている時間がもったいない。なるほど、納得です。 Yeah, that's really how it is with those high-end theater places. They're usually caffeined up and just really not having it for all this other stuff. 新作の成功のためにもなんとか解決できるといいわね。 Especially like at the start when they're getting ready for like a round of shows. ああ、そうだな。Can I get into these other places? Oh yeah. Yeah, I mean, even as a content creator, I see like crazy shit like that often. Like I've gotten weird messages even when I was like a 12-year-old on these platforms.さてどうするんだ。今のところ手がかりはルバーチェくらいだが。一応銀という名前も手がかりになりそうですが。そうだな。なあみんな、ルバーチェ商会を一度訪ねてみないか。マジか。 My son is on site with it. 警察の捜査として普通の事情聴取をする脅迫状を出したのがルバーチェの会長かどうかはまだ面倒を避けてるだけじゃ真実にはたどり着けないと思う。一理あります。それにいい機会だと思うんだ。あれだけのことをしても捕まらずどんな実態なのかをつかめるきっかけになるかもしれない。
なるほどな。やっぱりなんだったら俺とランディだけでも。ロイドさん。いや別にそういう意味じゃな。別に心配。そうね、尋ねるだけでこの町のマフィアというのは本当は知るにはいい機会でしょうね。なんだよお嬢、随分と思わせ気のせいよ。脅迫状に関してもひょうたんからコマということがあるかもしれ。早速データベースルバーチェ召喚のビルはそこの裏通りにあの怪しげな連中の姿を見かけ。Alright, the back alley, I believe, is right here. So, we're under the 30-hour mark by 1 hour. And we're only in midway through chapter 2. What does that tell you? This game series is gonna be dense as fuck. The how long to beats are not accurate for these games. They make these games seem like they're more on the 30-hour mark like a traditional Final Fantasy. No, this is dense. The Chinese streamers who play these on like the lowest difficulty setting and just fast forward through everything, they're not accurate representations of how these games function. なんだお前ら。お前らみたいなガキどもが近寄っとっととうせよ。お前らもしかして。はあ、どうやらお知り合いだったみてえだな。なんだこいつらがどうしたんだ。Alright, let's see. 例の警察のガキどもだ。旧市街の仕込みを邪魔してくれた。Alright, so these aren't the wolf guys, these are the guys that try to fuck up the hood. なんだと。どうやら自己紹介をする必要はなさそうです。今日は捜査任務でこちらに伺わせてもらいました。こちらの会長さんに取り次いでもらえませんか。とある事件に関して話を聞かせてもらいたいんです。ふざけるな。警察のガキが会長に話だと。よくも抜け抜けと。容疑者というわけでなく、あくまで参考人としてです。もちろん強制ではないので無理強いはしませんが。Okay. ま、取り次いでくれるくらいはしてもらってもいいんじゃねえか。あるのがしくじったけど、さらに調子に乗らせたみたいな。おいおい、どう勘違いしてるクソガキどもに改めて礼儀でも教えてやるかよ。そうだな。なんかダメっぽいぜ。仕方ない。退散するしか。どうしてやれ。若頭。お疲れ様です。うん。でかい。あのバルドさんは相当な大きさでしたけど。こっちはそれ以上だな。お前らが警察のガキどもか。話には聞いてたが、思った以上に若いじゃねえ。特務支援課のロイド・バニン。あなたはガルシア・ロッシ。 Well, let me get this back on. ルバーチェ商会の営業本部長を務めている。That's a bossed on tie. まあ、若頭と呼ばれることの方が多い。いきなり大物臭いぜ。They were gonna counter intimidate you if you tried to gangster them. They were gonna out gangster you. はい。話は俺が聞いている。
若頭がそういうおっと入りやがる。くれぐれもあの人に無礼を働く。長生きしたかったらな。何かと思えばうちの会長がイリア・プラティエに脅迫状で嫌がらせだととんだヨタ話もあったもんだぞ。無論こちらもそうだと決めつけているわけではありません。ですがほとんど手がかりがない状況で先日揉め事があったと聞きまして、参考までに話を伺えればと。 You're not out of leads. You pretty much just like never even pursued any of the other ones. 会長が引っ叩かれたやつだ。ありゃ酒の席でのちょっとしたハプニングだ。会長も酒が入ってたせいかほとんど記憶にないらしいしな。全然気にしてないと思う。そうなんですか。お聞きした話だとテートのオペラハウスへの進出をイリアさんに持ちかけられたとか。そんな話もうちもいろいろな付き合いがある。そっちの方から仲介された話。まあむしろそれは口実で。あれ特別ゲスト。こっちの話だ。 See, he was talking too much. まあそういうわけで分かったよ。 That's what I find interesting about languages and communication is that people like to talk about tangents and things of that nature. However, conversations always dip above and below certain metas. Above to a more broad topic or below to a more hyper-specific topic. People call this treatment schizophrenic, and we like to act like brainlets whenever people kind of dip in and out of certain metas, but that's how communication works. You're supposed to get into that. 念のため脅迫状の現物を確認してもらってもいいですか。まあいいだろう。よこせ。これです。なんだこいつ。確かにイリア・プラティエの公演を妨害したいみてえだ。何か気づいたみたい。くだらないな。脅迫状というよりは単なるいたずらじゃねえのか。 That's a contradiction of what he said before. おいおい。何か心当たりがあるような反応でしたけど。何のことだ。手紙の文面についてもま少なくともうちの会長が書いたんじゃねえのはとんだ無駄足だったな。何か知っていそうだが。引き出すのは難しそうですね。話は分かりました。ところで今の話を会長さんから直接お聞きできないでしょうか。ああ、確かにそういった話は本人から直接聞きたいもんだな。それとも留守でもしてんのかい。That's a big ass table for you to be moving with your foot like that. 調子に乗るな、小僧。てめえらみたいなガンドに会長の青がねえだろ。いつでもひねり潰すことのできる無知で哀れな恋。本来なら俺もてめえらごときにわざわざせっかくの機会だから親切に忠告してやろう。てめえらが何をしよう。このクロスベルの現実は変わりまして、俺たちを投稿することなく。ずいぶん余裕たっぷりじゃねえか。分かったらとっとと見せろ。てめえらみてえなガキどもを相手してるから暇じゃねえんだ。これ以上歯向かえばガキだろうよ。忠告行こうみんな。聞き込みはこれで十分だ。
茶の一杯くらい出しやがれってんだ。待て。その中で。ああ、俺のことか。その中でどこかで見たよね。そのはず。おいおい、勘弁してくれよ。グラマーな姉ちゃんならともかくおっさんに言い寄られる趣味はねえぞ。まあいいだろう。目障りだ。とっととうずろ。そっちが引き止めたんだろう I was pretty gangster with it for him to talk to him like that alone. You see, it makes sense when guys like that talk down to us because, first off, they are slightly threatened by us in some regards. We've been a foil to many of the things that they've tried to do, like gang initiations and muscling small villages and settlements. But their upper echelon, they don't really feel threatened by us. So I was trying to pull up on site to the dawn. Just suggesting that to the big muscle guy is gonna make him go like, "Hey yo, what the fuck?" The enforcer's not having that. そういえばランディ、何か呼び止められてたけど。さあな、ただまあ、あの男まともにやり合ったら今の俺たちじゃ歯が立たねえだろ。そうか。それ以前にまともに相手こちらが何をしたところで。ああ、それは俺も感じたよ。議員とのつながりがあるとはいえ、あのエリーなんだ。それよりこれからどうやらルバーチェには何か心当たりがあるみたいだけど。ああ、脅迫状の一件か。あの若頭の言葉を鵜呑みにするわけじゃないけど、俺はこの件にルバーチェが関係している可能性は低いと思う。でも脅迫状を見て明らかに反応してましたよね。ああ、間違いなく。おそらく気づい差出人の名前議員。この人物がルバーチェの関係者というか。いや、関係があるとしたらあの若頭の態度はおかしい。まるで関係がないことを最初から確信しているような、そんな感じじゃなく。なるほど、確かにそんな素振りだ。ルバーチェと無関係でありながら彼らはそういう人物ということ。ああ、そうだと思う。だとするとルバーチェの情報に詳しい人に法律事務所のイアン先生とか。なあ、そうだな。本当だったらグレイスさんにも相談してみたいところ。あの姉さんに話したら脅迫状のことまで強引に聞き出して。アルカンシェルにとっては格好のスキャンダルになりそうですね。ああ、だから正直当てにしない方が。あとはもしかしたら思いがけない情報が。That's the biggest op in this whole thing, Grace. Even Reen didn't fuck with her ass, and Reen fucks with everybody. Reen's like Harlem. Everybody fuck with Harlem. Everybody fuck with Reen. Reen fuck with everybody. Shit. Speaking of which, a motherfucker from Harlem was the one who put me onto the Trail series. どこを回るにせよ法律事務所には行かないとね。ああ、そうだな。Let me just start talking to random people, because why the fuck not?
She be running shit. I got another trophy and bloodstain for getting all the map completion stuff. Turned out to be like a silly thing. Music shop reminds me of a school trip I had, but I'm really like tight. I got really tight with how today played out. As soon as I saw my elbow, I was like, oh shit, let me go on a soapbox about all this stuff I gotta keep track of now. That wouldn't be so difficult to keep track of if I did things at my own pace, how I initially intended, instead of letting someone else put pressure on me. That's the problem though. And it's the same with my light switch in my house or my room. I gotta change that one out. Doing that shit at my own pace is gonna pay dividends, but shit, people always want to intervene, always want to like get me enmeshed, and I mean that literally. Let's see, what we got up in here. What do I want to visit before proceeding with everything? It's weird to think about. I got put onto this series by a Harlem dude, but it came in just in time when I was done with Suikoden Free, and I needed something of that flavor. Like, he was kind of into it because it had the Persona elements, but also because he liked the waifu stuff from like the East games and things of that nature. And initially, the Kiseki games were kind of put on because there were these like waifu type games. Which is an unfortunate fact for like a lot of niche JRPGs in the mid 2010s. If they were sold to people, they were sold as waifu sims. It's unfortunate with that because that's given the Kiseki games a bad rep that is needed. Let me talk to you. Everyone's been going crazy over Arc and CL. Let me see, you got the continuous shows. What you gotta eat, man? Cervic tomato. Yeah, y'all don't got fucking ingredients up in here. Alright, so what recipes have I not accrued now? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. So there's 12 recipes I haven't accrued. That doesn't seem like much, but we'll see how that ends up panning out. Shut the fuck up.おお、君たちか。お疲れ様だ。頑張っているようだね。先生こそ
相変わらずお忙しくしてらっしゃる。もう慣れっこだよ。それはそうと、どうかしたのかね。何やら相談事があるような顔つきをしている驚きました。やっぱわかるもんすかね。が、まあそういった依頼人をそれこそ山ほどに。仕事も一区切りついたところだし。先生、ありがとうございます。それではお言葉に甘えさせ。なるほど。アルカンシェルに脅迫、そして銀という差出人と。何か。いや、あいにくそれらを結びつける銀という名前ならば心当たりがある。ね、本当ですか。あ、同じ人物を指しているかどうかはそれでも構わないかね。ええ、もちろんです。今は少しでも手がかりが。前に出張で共和国に行った時なんだ Yeah, よ。my stomach is 奇妙な都市 beating my ass right 現 now. 地の人に聞かされてね、銀と呼ばれている伝説の教主がいるらしいんだ。いわゆる東方読みですね。その教主というの。確か刺客とか暗殺者って意味だったはずだ。主に東の方で使われてる呼び方らしいんだ。よく知ってるね。まあ優秀な傭兵のことをイエーガーと呼ぶのと似たような習わしもんだろう。しかし、その都市伝説というのは。ああ、どうやら本当に実在しているのかどうかは噂では、仮面と黒衣で身を包み決して素顔を見せないという、影のように現れ影のように消え、狙った獲物は絶対に逃がさない、そんな亡霊のような存在。亡霊？ずいぶん高等無形な話だ。なるほど。だからとですが、その伝説の資格はどうしてイリアさんの脅迫状を？ Because he put a hit out on that motherfucker, that's why. I called it a motherfucker, but すぐには繋がらないけれど、もしかしてヘイユへ？ああ、俺もそれは思った。確かにヘイユエはカルバードの東方伝説の教師と何らかの関係があって。なるほど。あの若頭が反応した理由がルバーチェとヘイユエは現在この町で対立している。そのヘイユエとインルバーチェと無関係でありながら、彼らロイドさんの推測を裏付けることにはなりそう。興味深い。しかしそのインがどうしてアルカンシェルの大スター？それは確かにそう。イリアさんとルバーチェの会長がそれが関係しているか。どうやら大した話ではなかった。ルバーチェの対立相手が彼女を脅す理由にはならないわ。だな。となると脅迫状のイン。いや、これだけ符号が揃ってるんだ。全く関係がないと切り捨てるのも早計なあ。みんなさっきの今でなんだけど、おいおい、考えてもみてくれ。あのルバーチェに警戒されているほどの勢力だ。そんな相手がこの町に進出して裏社会の覇権を奪おうとしている。場合によってはルバーチェより危険な組織かもしれない。それはなるほど。これを機会に確かめるわけですね。しかしいきなり尋ねても大丈夫か。どんだけ危険な相手だか。ヘイユエ貿易公司の支社長だが、本当ですか？クロスベルでの商取引について法的に問題ないか、関係法なところはなかったから、その時にそのどう？一言で言うと切れ者だね。he reminds me of Kabuto Yakushi, the man he's speaking ま about. だ若いのにひょうひょうとした言動で相手を絡め取っていくというか、とにかく一筋縄ではいかない頭脳の持ち主だと感じた。頭脳派です。なかなか厄介そうな相手。そんな切れ者にわざわざ面。ああ、せっかく口実もあることだしね。どうかな。面白そうじゃねえか。私も少し興味があります。私もルバーチェについてはある程度の知識があるけど、
ヘイユエはほとんど知らないから確かにいい機会かもしれないわ。決まりだな。イアン先生、どうもありがとうございました。これでなんとか捜査を続けることができそうです。そうかそうしていると少しガイ君のことを思い出すな。相手は一応まっとうな貿易会社を襲う、その意味で尋ねるだけであればだが、彼らの本体は巨大な勢力を誇るハンクレンでも気をつけたまえ。はい、ご忠告。This is a little assistant. Okay, he was able to provide that expo that I wouldn't have gotten if I didn't speak to this motherfucker. But one thing I will say about the games outside of the Erebonian Cold Steel games is that there's more of an Asian element. Because you see a lot more Easterners. I mean, if it wasn't for the fact that Rin used Itachi, you wouldn't have an Asian element from the Cold Steel games at all, so I think the Kiseki games are at their best when they lean into the weeb thing, which is why I kind of like how much of a weeb and a chuni Rin Schwarzer is. ああ、あの赤っぽい東方風の建物だよな。あの周辺は IBC やクロスベルタイムズがあるくらい。まあいいわ、とにかく行ってみましょう。 Alright, well, I guess we're kind of on rails. Everybody's in their like 20s in regards to their level. I gotta figure out how to get like a ×3 bonus. Although I also gotta like eat something, cause I'm not trying to get an issue with my liver, you know, reabsorbing toxins. I think I got a lot of health problems when I started fasting, in addition to a lot of weight loss that probably contributed to many of the toxins that started circulating in me, which started giving me complications that someone my age shouldn't be going through. But I saw an Elliot Hulse video on the importance of fasting, and this was when he had a lot of like influencers talking about different things that really weren't applicable to me, but I would still listen to them because I was going through a bunch of health complications. Nasty health complications. Just say the word banana in your head over and over again. Or pineapple. But if you say something like watermelon, that's not gonna work. So banana or pineapple. Let's go. That's the difference maker right there, that new rod we got. Let me go to the fishing thing. Show them I got a salmon. I used to always say salmon, but not anymore. I get it now, the L is silent. Just like my L's in life. Now my L's be loud as fuck.
I would at some point like to. Let me check what we got. Play like the Sky games and things of that nature. By 50%. You see, that stuff is kind of nice, but it doesn't grab me, man. Like, I want stuff like evade tank, impede, get crits, things of this nature. I ain't trying to be in this type of bullshit right now. So action 1. Hold on, let's call it Genshin. Wonder how many words. Quartz. Let's speed things up. So I got a 6 on my Fang so far. Alright. I'm just stretching a little. She's the only one without a speed boost, but that's gonna be alright for now. Be nice if I could get him with a fucking like attack 2. I'm gonna do exactly that. I'm gonna try to get him an attack 2. Ordnance. There you go. I think I like that a little more. That's more in line with what I need from him, because I need him to get in there and start doing hits. Nah, you know what? Let me upgrade some more stuff, because why the fuck not? Upgrade. Slot 10 upgrade. There you go. I don't necessarily understand what the upgrades do, but
Might as well just get that set up a little bit. I don't think I'll be getting the trophy where you keep everyone under level 40. I think I'm going to enjoy doing battles a little too much for that. I don't know, maybe I'm tripping. Maybe I'm tripping. I might be able to achieve it. Especially if I strategically let party members die. So they're not all just gaining EXP like crazy. Alright, so... I didn't want to go back there, let me... Residential district. At least you don't have journal entries for like each character for portrait you meet. Sometimes even characters without a portrait. Alright, so this company. I like how Asiatic his line delivery is. Like, have you ever heard Asian put Asian voice? It's like when Gary Owen uses white voice, a white guy using white voice as a comedian. At least we get to hear this banger of a track. Lloyd こちらこそはじめましてヘイユエ貿易講師クロスベル支社を任されているチャオリーと言いますロイドさんにエリーさんランディさんティオさんどうして私たちの名前まで種を明かしますとクロスベルタイムズを愛読していましてあなた方の記事を読んでファンになってしまったんです You see, this guy is the only one who decided off the bat that he's not going to be a hater. Well, Harold and the other dude from Grimwald, they weren't haters either, but this dude's like, yeah, he fucks with us. Although I guess he's more of the smart criminal. Exactly. 私としては皆さんにお会いできて光栄なんですが本日はどのようなごもしや当社の営業活動いえ実は自分たちは現在アルカンシェルに関係するアルカンシェルあの有名な劇団のことですねいやクロスベルに来たからには私も一度は見ておきたいんですが That little interjection he did sounded extremely Chinese. That did not sound Japanese at all. 実は
その新作の公演についてその捜査の一環としてこちらに伺わせてもらったんです。何か事情がありそうですね。わかりました。詳しい話を聞かせていただきましょう。いいんですか。こちらの貿易会社はカルバード共和国の東方人外に本社、もしかしたら名前くらいごまるで私どもがその因なる犯罪者と関わりがあるかのようなおっしゃられる。 Is it because I'm Asian? いえ、とんでもない。正直情報が少なくて、こうして藁にもすがる思いで。いいでしょう。あくまで一般的な情報ですが、因についてのもう少しお願いします。因という名前は共和国の東方人外仮面と国威で身を包み、素顔を見せない謎の教師、影のように現れ影のように消え、狙った獲物は決して逃がさない。そしてここが肝心です。不老不死。それはどういう。どうやら因は100年以上前から教師、100年前といえばカルバード共和国が民主化された直後くらいに、そしてその時の記録を調べると確かに因の名前が品質するそうです。 And one thing I would say that I like about the Calvert games and even Star Ocean 6 is how Chinese they seem. We're starting to see a lot more like Chinese bait JRPGs lately. And Calvert's transition into a democracy sounds like, you know, PRC type stuff. ますますもって高等無形な話ですね。やっぱりただの言い伝えで実在はしてないんじゃねえのか。いいえ、実在しますよ。何？東方人外の裏側においては因はただの伝説ではありません。正体不明ではありますが、条件さえ明大ミラで雇える最高の資格にして暗殺者、あらゆる暗記と武術を使いこなす神速の速さを秘めた闇の武術家、そんな存在として認知されています。噂ではとある組織に重宝され、よく仕事を任された。その組織というのは。ああ、そうそう、その因ですが、噂では最近東方人外から姿を消してしまった。なんでもその組織から大きな仕事が入っとある自治州に向かったのだ。あんた、その組織が何という名前、その自治州がどこに。どうやらあなた方もたかが地方組織ごときと同じにしないで。彼らは彼らでこの得意な町に抜け目なく適応しているだけはなかなかに手強く、私も手こずら。おいおい、ぶっちゃけましたね。あくまでビジネスの競争相手と、クロスベルは自由な競争が法によって保障されている場所。何か問題でもありますか。一つ聞かせてください。そのルバージュとの競争の中にアルカンシェルは入っていますか。以前ルバージュの会長はアルカンシェルに対して帝都工業を持ちかけたそうです。同じようなことを。I would not perform in Calvert. 共和国の方ではそういった動きもあるようですが、あいにく私どもの会社は芸能方面には私としても不思議なので、どうしてその脅迫状の最後に。なるほど、いろいろと参考になりました。ロンドンさん。おい、いいのかよ。これ以上ここにいても得られるものはなさ、いろいろと忙しいみたいだし、そろそろ失礼。そうね。お気遣い感謝し。ああ、そう、ロイドさん。何でしょうか。そう、怖い。先ほども言ったように、私があなた方のファンというのは、今回の一件、なかなかに興味、一ファンとしてあなた方がどのように解決してくれるか楽しみにさせていただきます。 I mean, this character makes such an interesting debut, but I remember this Twitter user that I watch every day. She talked about how like
Are they ever gonna do anything interesting with this character? Besides have them look sus as hell? また何かあればいつでもいらっしゃってくださいと。どうごしルバーチェに続いてこちらもだったけど、まあっちよりははるかに友好的。逆に舐められてたのかもね。その可能性、ひょっとして。それよりもインという凄腕の資格が、その情報は確かみたいね。ああ、ただあの支社長がアルカンシェリやああ、もしそうだったらそもそもインということは、インという暗殺者が雇い主であるヘイユエに。そうだとしたら正直手詰まりになりそう。 If Ian is an assassin, a Shang whatever, Shang-Chi, why would Ian basically threaten someone out of payroll? Like, wouldn't you get someone to hire you? さっきの話が本当ならとなると本人を捕まえるしか。そうね。もし本人。そのインという資格がイリアさん、これはもう私たちの仕事ではどうやら相当な凄腕みたいだし、私たちでだったら今回は警察本部にそれはまた旧市街の時のように知らぬ顔をされるのでは。 Well, if they look the other way to a potential assassination of one of Crossbow's biggest payroll or money draws, tourist draws, that would be incredibly dumb. アルカンシェリやイリア Exactly. の存在はクロスベル氏にとってその身に危険が迫っているなら、警察本部だってそれこそ警察の威信にかけてもね。そのと Dudley? Yep. あなたは He's been a step ahead or a step behind quite often. 確か捜査一課の。一家のダドリーだ。来い。え、こんな場所で悠長に話をするバカがどこにいる。 That is something I've noticed. They'll step out of these spaces with criminal organizations and then immediately start talking amongst each other. ついてこい。 Like, pull up to your own fucking crib. That's why you have that place. I like how pimp some of these cars look. If they had some resolution to them. 何のつもりかは知らんが、のこのことの挙句の果てにあんな場所で悠長に相談事をするとはな。 They did that shit with Revanche as well. すみません。確かに少々配慮が足りませんでした。 They're just like my fucking folks, man. They're so fucking loud when they should be quiet. まあいい。 And quiet when they should be loud. で、アルカンシェルがどうとか口、それとお前たちがヘイユエを洗いざらい話せという。おいおい、いきなり何。唐突に現れた割にずうずうしい。我々一家は一月以上前からヘイユエいきなり何の断りもなく割って入ったのはお前。 That's often a cliche in these stories where someone's doing an investigation for many moons and then they're about to have a breakthrough. Then another set of like rookie cops or reckless officers go in directly, make it hot, and fuck all that shit up. そうなんですか。もしかして一課の方でもいいの？そのとにかく知っていることを包み隠す。従わなかった場合、こちらの捜査妨害を行ったとして。わかりました。ただしあくまで支援課で受けた話です。他言は無用にお願いしますよ。それは私が判断する。いいから話せ。これは命令だ。手がかりがないと思ったが、
ようやく尻尾を出したというわけか。それはそうだ、ルバーチェに対抗するためヘイユエが切り札としてある筋から情報を入手して以来、 That is right. ヘイユエを監視している。 Ian was fighting with Garcia not too long ago. まさかお前たちのような子犬ども。言ってくれるじゃねですが、どうしてヘイユエだけ監視、ルバーチェの方は放置しているようですが。ルバーチェについても大体の動きは旧市街の一件や軍用犬の使用、お前たちが関わった一連の事件も。だったらどう。あの程度で動いていてはキリがないというだけだ。殺人が起こったわけでもなし、ただの小さないざこざに過ぎん。The thing is, these guys are like feds. Feds have a 90-something% success rate because they wait until someone does like 500 different felonies before slapping heavy charges on them. Now, the thing is, that might work when you're dealing with organizations such as these, but in situations where people need serious order, something like a community police, like the special support section, is necessary. そして他の重要案件を後回しにして限りある人員を割かなくてはならん。そうは言っても我々捜査一課はお前たちのようなボンクラとは違う。この正義が守りきれない街で一定以上の秩序を保ち続けること。 Exactly, so they gotta let certain things slide as they're waiting for the charges to stock and pile up. 殺人などの重犯罪を抑止し、犯罪組織や外国の情報機関からその苦労がお前たちには。やはりそうなんです。クロスベルの平和と繁栄は市民の大半はその事実に気づいていないのだ。 Well, it's kind of like what's happening with NYC at the moment, where NYC is practically like Grand Theft Auto, bogging down tourism and getting people to heavily distrust the politicians and offices, especially after decades of stop and frisk. To now have like the opposite end of the spectrum, it's like there's never really a happy medium. It's either harass teenagers and people who have like weed on them or might have weed on them versus this shit. ルバーチが帝国派議員と結びついている話は有名だが、あのヘイユエにしたところで共和国派議員と関係を深めている。その時点で直接手を出すのはどちらも不可能になってしまっている。それだけではない。スパイを取り締まれる法律がないから。そんな信じられなんつうか末期状態かも。だがそんな絶望的な全ての案件の危険度を What was that in the corner of the screen? 根本的に解決できなくて The lighting changed a little bit. 働きかける。陰の問題もその一環に過ぎん。アルカンシェルの一件については情報提供に感謝する。あとは一家が引き継ぐからお前たちは通常業。おいおい、なんでそう。どうやら状況を判断する限りヘイユエの動向にも気を配りつつ、そんな真似がお前たちにできるか。人手がなければ難しいかもしれません。 Think about it, this guy is a grown-ass dude with a 21-year-old, two 18-year-olds, and a 14-year-old squad fucking with him. きちんと説明しておけ。くそ、言うだけ言ってとっとと行きやがったな。 That's the thing, he said all of that, but it's incredibly short-sighted because
he's going to need some degree of help from the special support section, since again, you need community police when the public doesn't trust you anymore, and there's situations like a potential assassin that you're going to have to keep your hands off because you're waiting for these heavy charges to be dropped on these organizations. If you catch him on just some petty shit, that's a slap on the wrist. しかも専用車でというの。でも彼の言うこと実際こちらで処理できるハンティー社とイリアさんにはそれしかねえか。仕方。ロイド、あなたがそんなことを壁を乗り越えるって、みんなでなら乗り越えられる。なのにどうして？おいおい、どうしたんだ。お嬢だってさっきは警察本部に任せるべきだって言っそういうベリーさん。 She probably wanted us to like argue with her. その俺だって悔しい。エリーがそう言うならなんとか別の。ごめんなさい、ちょっと疲れているみたい。 Well, she's been actively pensive this entire time. まあ今日はいろいろと厄介な連中とばかり顔を合わせたからな。アルカンシェルに行ってイリアさんたちに報告。そうですね。そうだなエリー、それでいいかい？それじゃあアルカンシェルに行きましょう。This segment is surprisingly talkative. I wouldn't have been able to get through all of this shit through normal means if I started an hour later, as I often do, often 2 or 3 hours later. I'd be having my younger bro breathing down on my neck or taking a nap. エリーお嬢さん、おじいさま、アーネ。リーさんのおじいさん。なかなか会えないが仕事の方は頑張。はい、まだまだ新人なので至らないとマクダール家の名に恥じねよ。前にも言ったが、そちらの諸君はどう？はい。 I'm about to cook right now, so let me get started on that. It won't be long though.
You have all them pots and pans, leftovers, that I'm not eating because fuck that shit. So instead I got this thing of rice. クロスベル警察特務支援課ロイド・バニングスと言います。ティオ・プラトーです。どうもランディ・オルランドス。私の名前はヘンリー・マク。どうやら孫娘がいろいろと世話になっているようだね。いえ、そんな世話になっているのはむしろこちらの方で。まあ確かにお嬢には報告書と少しはランディさんも手伝うべきか。充実した。しかしたまにはご実家の方にもおかず。せっかく自立したのに頼るのもどうかと。ですがいいんだ、それだけ。お前が選んだ道、納得のいくまでやってみなさい。公私混同はできないが、できるだけ協力させてもらうよ。はい、ありがとうございます。それでは行こうか。アーネスト君、次は商工会との会。はい、5時からになります。The way he was hopping up in that limo, it was like that shit's about to blow up or something. Hey yo, the way them wheels be turning, man, that's boss done. すんげえ車だな、おい。やっぱりお嬢の実家ってものすごい。ああ、ロイドさん？ヘンリー・マクダエル、このクロスベル市の市長さんの名前じゃないか。何？あ、確かに。今まで気づかれなかったのが不思議。いや、 I mean, if you're the mayor of Crossbow, that means that you basically run that shit. Because it's a city-state. すっかり流してたって。いや、でも確かにね。まあ別に気にする。祖父が何者であろうと、それより早くイリアさんたちに面目ないけれど。ところでそのお嬢のじい様がなんでアルカンシェ。今回の新作は市の創立、その関係の打ち合わせに。Let's head back to the department store. I want to see if I can cop some shit.
Not the grosso. Let's check something else. I want to get a bunch of like decoration.
Alright. Managed to get my morning carbs. Alright. I've been doing this for like an hour, so I guess it's time to proceed. Okay, let's head back in the Arkansas. We're supposed to head there, but we got interrupted. Oh, it doesn't change this time around, the music. It's because everyone's on task.このまま詰めていけばなかなかのシーン。リーシャ、月の姫のターンだけどほんの少しため太陽の姫もそれを受けて今日疲れる演技を入れるから。はい、すごいですね。一つの舞台を作り上げる。ま、せっかくよくできるんだ。それよりもどうしたの？あ、はい、少々。劇団長も呼んでくる。いい？まさかそんな危険？そんな本当に？へえ、面白いじゃない。東方神外の伝説と歌は、いいわね。舞台向きのキャラだわ。そうだ、そんなのんきなことを言ってる場合じゃないですよ。ヘイユエという勢力がインという犯罪者を雇っているのは確かに。そのインがどうしてイリアさんに脅迫状を送っ。どうもただのいたずらであるという可能性が。その公園。ありえないわね。たとえ劇場の爆破予告があったとして。そうでしょ。まあイリア君ほどではないにせよ、私たちは多かれ少なかれ舞台という魔物に見出、おそらくただの一人としてうちの。私も新米ですけど。やれやれ、素晴らしきは舞台の亡者たちとなると他の部署に警備などを引き継ぐ。まあ正直言ってほしいけど、捜査一課だっけ？見るからに有能そうと。実際相当いう捜査一課というのはあくまで目立たない形で。勘弁してほしい。でもまあお客さんもいることだし。まあ我慢してくれたまえ。どうせ君のことだ。失礼ね。客に舞台の観客とも響き合うことで劇団長がいつも言ってる。君の場合は響き合うというよりなんていうか、つくづく本当に舞台ばかり。 Be an Ilya hater. He just like me. ロイドさんたちはこれで捜査の方は。ああ、申し訳ないけど、まああとは一家が引き継ぐし。まあ弟君といろいろと調べてくれて感謝。お礼にチケットを全員分送るから。そうだね。来月分のチケットでよければプレゼントさせて。いやー、再来月分になるって明らか。太っ腹です。エリー、すみません。いや気にしないで。もともと警察の仕事なんて。防犯とか。そうそう、俺たちのことは気にしないで。はい、ありがとう。プレ公演なんだ、知らないのか。アルカンシェルは毎回新作。はい、国内外の関係者や
マスコミの方々が公演を後押ししてください。そうなのか。ひょっとして記念祭と合わせて今回の公演今日もお忙しいところに。そうですか。リーシャさんなら初めてでも。そうだな。練習。おお、絶対。すごく。ありがとう。それでは私、皆さん失礼します。She's still busting her ass. 今日だな。なんだか。そう。If they want us to make a beeline, it's because we're about to see some shit, probably. Oh? Really now? あの人は。ああ、よかった。本当にこの場所でいいのか。アーネストさん、ひょっとして。ああ、事務所の用事の。エリー、どうしたんだい？先ほどアルカンシェルを訪ね、何か警察の仕事に。いえ、大したこと。その劇団の関係者からその報告に伺っただけなんです。本当はここやはり来て正解だったよな。担当直入に言うエリー、警察を辞めて。おいおい、なんだ。恋愛絡みではなさそうですけど。君にも考えがあって警察に入ったのは知ったが、そんな本当にそれは。それは今の政治状況に絶望を覚えているのもわかる。おそらく警察入りを志望したのもだが、エリー、少しは市長の苦労と。来月に記念祭を控え、市長は今記念祭の後は予算をめぐって帝国派とそして半年後には市長選。市長は引退されるおつもりだが、工事を託せそうな候補者もおらず、君がそばにいてくれたらどれほど市長の心。すまない、差し出がだが、どうしても市長を尊敬する者として昔から。アーネストさん、もちろん君の道は君が決め、本当にそれが正しいのかいまいちだ。少し考えさせて。みんな少し疲れたからちょっと自室で休ませて。君たちいきなりすまなかったね。いえ、いろいろと事情が終わっ。まあ、あんまりお嬢のことをいじめないでやってくれよな。ですね。私たちからエリーさんを奪おうとしているみたいですし。別にそん。ただ君たちは彼女がもともと。おいおい。確かに政治や経済。ああ、市長の後継者としてそのために各国に留学して深い去年帰国したと思ったら。そうだ。知りません。まあ、なんでこんなすれ。できれば彼女このまま続けたとしても、あんな。もうこんな時間か。お騒がせをしてしまった。なんだか今日は。ああ、こういうなんつうか精神的に疲れたぜ。そうだな。課長に報告をしたら。なるほど。それでこのまま。泣き寝入り一家が出張ってきたのに、俺たちの立場で。大方あの狐あたりがしゃしゃり出てきて。ですよね。なら一家の手伝い。いや、あのメガネスーツ野郎の態度を見る。ああ、多分な。警察の縄張り意識ってのは特に一家はエリートだから、お前らみたいなガキだし黙ってやる分に。
shadowing この motherfuckers. 特務支援課はある意味規格外の本部からはぶられてはいるが、それは逆にある程度の裁量がそれこそ黙ってやる分には他の部署の名。おいおい、そんなこと言っていい？飛んだ。言っただろう。俺は基本的には手を貸さねえが腹をくくって動くのはまあそうは言ってもその調子じゃ何せ仲間内にマヨチーム一丸となって腹をくくれる状態。それはまあお嬢があの調子だとどうにも調子が出ねえ。なんかこうピリッと引き締まらねえっていうか。確かに今日一日エリーさん。エリーか。この2ヶ月結構親密に肝心なことは何も分かってなかった。マクダエル市長の孫娘で政治家志望か。確かエリーはどういう経緯で警察。ちなみに入る時の試験は筆記と射撃だったんだけど、どちらも満点だったから断りきれなかったみたいね。なんか聞けば聞くほど俺の場合とは違うような。あら、あなただって新人で捜査官資格を取ったのはやっぱり事情があるんでしょ。それはここから先は正式な同僚に。よし、少しエリーと話してみよう。何を悩んでいる。それにあの時の続きを。Talk to everyone else first. I haven't gotten any shit for like Randy. Yeah, about his bullshit. Teal's not over here.よし、エリー。返事がない。いや、それにしてすまない。いない。ちょっと探して。 If she walked in on you in a room like this, she'd be thinking you about to do some weird shit. ロイド？ああ、どうして分かったんだ？なんとなくかな。なんとなくだけど、あなたが来るんじゃない。そっか。綺麗だな。あっちに見えるのが IBC ビルか。多分大陸全土を見回してもこの街ほど夜景が綺麗なところは。だけど街の明かりが増えれば増えるだけエイドスの違いの証したる清らかな星の光は。エリー、昼間のこと覚えているでしょ。ルバーチェ、ヘイユエ、そしてダドリー捜査官が言ったこと。てめえらが何をしようとして俺たちをどうこうすることなどあくまで
ビジネスの競争相手としてクロスベルは自由な競争に何か問題でもある？この正義が守りきれない街で殺人などの重犯罪を抑止し犯罪その苦労がお前たちに分かるのか？あれがこの町の闇、クロスベルという自治州の真実よ。帝国と共和国の狭間で生かされ誇りも持てず嘘と欺瞞にまみれ、諸外国から集まる富によってかりそめの繁栄と享楽に溺れる。誰もがそれを仕方のないことと諦め日々の忙しさに追い立てられる。私たちはそんな街で生きている。 So effectively, it's joint territory between Calvert and そ Erebonia. うか、エリーは諦めたくない。父と母がいたの。こういう言い方すると二人とも今も元気。もっとも離婚してそれぞれ帝国と共和国で暮らしているけど、そうなのか。父はもともと Did we ever see Ellie's mom? We know she's vaguely related to Aurelia. この町に来て母と出会いマクダエル家に入ることで政治家としての道を志し、そして議員になってすぐにこの町の歪んだ正義感の強い人だったから何年もかけて粘り強くさまざまな改革案を打ち出し、すごいな。結局父の改革案は潰された。帝国派、共和国派、信じていた同 A lot of politicians are like 友 that. 人をなくし性的にあざけられ、 You know, they go against the grain, try to push legislation. A lot of that stuff gets overturned or just overlooked. 祖父のクロスベル市長という中立的立場から父を助けられず、父はクロスベルそのものに、そして議員を辞め妻子と別れてカルバードに帰る道を選択した。 The man rage quit. 母は父を引き止めるかといって幼い私を連れて父についていくこと、そして離婚が成立して母は父を恨んだみたいだけどやっぱり愛していたんでしょうね。父のいないクロスベルに住むのが辛くなってしまったみたい。そして私は祖父に引き取られることになった。 That be happening a lot. After failed marriage, returning to the, I guess, nest. 私が政治の That's if you're like a young 道を志そうと思っ couple. たのはその時からよ。 If you're young after a divorce, you might just end up returning to the nest. If you're old and you do that shit, then that means that you got like a super tight-knit family. Like you might be like Italian or Jewish. 別に父の敵を取ろうとかそういうつもりじゃなかった。 But with a name like McDowell, she's definitely not Italian or Jewish. ただ納得いかなかったの。あんなにも幸せだった家族がなんで壊れてしまったんだろうって。祖父の助けもあって Actually, her last name is similar to Arios's and Shizuka's. It's another mug type name. クロスベルの置かれている状況は結局はこの二大国の持っている重力にあらゆる正義と利害は私は壁にぶつかった。壁。ええ、父もそうだったけど祖父も感じている。ねえロイド、クロスベル自治州の政府代表。それはマクダイル市長じゃないのか？正確にはクロスベル市の市長、つまり今だとおじい様と帝国派のこれは自治州法にそうか。でもどうしてそんなややこしい体制？決まっているわ。 Checks and 同 balances. 格の代表が2人いたら政治改革が起こりにくいからよ。そんな。いやでも確かに。ええ、トップの2人いた場合どちらかが改革を起こそうとしてもこれはもう政治力学として70年前帝国
共和国双方の承認を受けて創設されたクロスベル自治州。その時自治州法を定めたのは両国の法律家だったそうだけど、今にして思うとまさに呪いね。私は途方に暮れて政治の世界にそのまま入ればその呪いに、だから父とも祖父とも違う別の切り口が欲しかった。それがケース。ええ、政治とは別の視点でさまざまな歪みが観察できる場所。そこでの経験はいずれ政治の世界に入った時の武器になると思った。父が失敗し祖父が成し得なかったクロスベルの改革、それを実現する手がかりになるんじゃないかと思ったの。そうか。でもやっぱりそれはただの今日あった出来事はどれも予想の範囲内だったけど、想像以上に重たく冷たかった。それを突きつけられて結局私は自分一人では父と母に見捨てられた幼い少女のままなのか。それでエリーはさ、完璧すぎるんだよ。全て自分が一度も失敗しないでやりと、そんな風に思ってるんじゃないか。そんなことは。確かに今日はいろいろとへこまされることが多かった。でもそんなのは働いてれば当たり前のことなんだ。そして今日乗り越えられなかった壁は明日には乗り越えられるかもしれない。壁。この場合の壁ってのは脅迫状の事件のことだ。一家が出張って俺たちの手を離れかけている。できれば一家とは別に。でもこれ以上私たちができることなんて。一家は一家で大したものかもしれないけど、それでも警察の論理でしか動いていないのはひょっとしたら別の切り口で、そんな気がしてきたんだ。ロイド。そう、さっきエリーが言った話に似ているだろ。これでもし俺たちが大金星を上げることができれば、エリーが目指そうとしていることだってもちろん今回の事件とクロスベル全体の大きな問題が。でも俺たちに必要なのはこういった小さな壁をいずれ巨大な壁を乗り越えられる力だって。この2ヶ月一緒にいてあなたもまた私と違った悩みを。それなのにどうしてそんなに前向きでいられるの。俺は目指している人がいるから前に進めているのかもしれない。それはそれで問題なのかもしれないけれど。そう、でも私はあなたほど少し疲れちゃった。本当は昔のことなんて話す。でもなんだか耐えきれなくなってしまって、このままじゃ本当にあなたたちの足を引っ張るかもしれない。だったらいっそもう。エリー、俺には俺たちにはエリーが必要だ。射撃の腕、交渉センス、政治経済の知識と Yeah, we need that impede この街を and that bind. どれも必要不可欠だと思うんだ。でもいや違うな。それも確かにそうだけど、エリーがそばにいてくれたら俺はそれだけで嬉しいんだ。 You're gonna get her wet if you talk like that. Love bombing the shit out of her. バラバラな俺たちだったけど、この2ヶ月で呼吸も合ってきた。忙しい毎日に翻弄されながらも食事当番なんかも決めたりして、お互いの得意分野に関してはそんな仲間がいるっていいの。俺たちは若そうだ。世界を甘く見るにも絶望するにもまだ早すぎる。力を尽くしてやれることをやって何度でもそれでもダメならその時はみんなで考えればいい。俺はもちろんランディもティオも、ああ見えて課長だっていろいろ根回しをしてくれているし、サイトなんていう変わったエリー、君は一人じゃないんだ。一人じゃない。そうね、そんな当たり前のことを。
ありがとう。私自身の問題はそれでも少しそっか。青春ドラマみたいなセリフはともかく少しびっくりしちゃったわ。臭いのは承知してるよ。でもびっくりしたって。だって私が必要だとかそばにいてくれて嬉しいとかてっきり告白でもされているのかなって。いや別にそんな意味じゃ。You accidentally got her what, man. She gonna be waking up in like a puddle now. 私なんか告白するか。そうじゃなくて。ああもうエリーからかってるだろお返しよ。でもあなたちょっと気をつけ。天然っていうかすごく女たらしなところがあるから。Yeah, once you get into like a pattern of that, it's actually pretty easy to get that shit. ちょっと待て。ランディならともかくなんで俺がそんな。自覚がないところがまたたちが悪いというか。参ったわね。まさかあんな言葉だけでこんなに気分が変わるなんて。なんでもある。その課長への報告を任せてしまってごめんなさい。That's the problem, man. This guy gonna get women wet, man. Like, what if she just like slammed him onto the mattress, man? She did one of them 80s WWF power lifts and just like, boom, fucked the shit out of him right there. 脅迫状の捜査だけど何かプランはあるのかしら。All because he was saying all this like love bombing shit. He didn't even mean it. He was just trying to be Sora from Kingdom Hearts, but he ended up fucking up. 今のだが結局のところ全てはそれを探る糸口がないか。明日。分かったわ。おかげで今夜はゆっくり休めそうな気がする。お互い頭をすっきりとさせてミーティングに臨みましょう。ああ。以上が今週の成果。連中が投入してきた軍用インドのさえいれば戦力面での不足。わかりました。市内での体制はこのまま継続。あとはそうですね、アルタイル市に派遣した人員を半分ほど。承知しました。それではサワサワおやすみなさい。お疲れ様。困りましたね。Oh, you didn't say Mendoza 長老方の助けを or Mendoza. さすがに後が怖いですし。やれやれ、インドのがもう少し協力的だ。契約分をきちんと働いているおお、いらしてたんですか。いやはや失言でしたね。わざと聞かせたのだよ。相変わらず食えない男だ。いやいや、あなたほどでは。ところで今宵は軍用犬への対処をする気。あの程度お前の部下どもに何とかできる。私が相手をするのはガルシアをはじめとするそういう契約だったはずだ。やれやれ、釣れないですね。何やらアルカンシェルにこだわってらっしゃるようですが、ここの警察はなかなか優秀だ。こちらへの面倒事は困ります心配はそれよりも徳の支援。そうですね、興味深い若者たちでしたね。特にリーダーらしき、自分の力不足を痛感しながらもひたむきに前に進む。勘も悪くないようですし、なかなか好み。お前の趣味は聞いていない。他のメンバーはどうだこれがまたなかなか興味深い面々でして、マクダイル市長のお孫さん、
相当な政治センスをお持ちのようで、参謀役と言ってもいいでしょう。エプスタイン財団の娘さん。魔道場そのものも興味深いですが、そして赤毛の彼はこれは私の勘です。なるしかしどうしてまた彼らに興味？何？少々試したくなってこの私に院の依頼を託す。でもそれはおかしいわ。今回一家が出てきたのはあくまで結果でしか。リーシュさんが気を利かせて私たちに頼む。となると一家の目を欺く陽動っていうせい。そもそも陰の存在を知っている人間。そうね、やり合っているルバーチェと同行、あとはルバーチェと関係のあるハルトマン議長も知って。ハルトマン議長って？ええ、帝国派のリーダーにして多分ルバーチェ最大の後ろ盾と言ってもいい。ちなみにおじい様の絵画館は。そうなのか。名前くらいしか知らなかったけど、そうなると陰にとっては逆に敵対する。関係を。ティオ、どうしたの？狐につま。いや、エリーさん、今日はすごっ。ごめんなさい。昨日はどうかしていた。でももう大丈夫。足手まといに。だからエリー、足手まといなんてむしろ俺たちの方がいろいろ助けてもらって。今だってほらエリーがいると推理もはかどって助かってるし。そうかしら。怪しい。怪しいです。ちょっと。そういや昨日夜屋上から話のようなひょっと。なるほど。おめでとうございます。Y'all fucking? That's basically what they asking. そうよ、ただちょっといろいろ話したっていうだけで。なるほど、いろいろね。で、どこまで行ったんだ？ランディ The way he delivered that line. ちょっと、ティオちゃんもいるのに。どこまで行った？お付き合いの過程でいろいろな段階を踏むと。 She knows what fucking is. She's 14, not 12. いやいや、ないから。 Or like 8. いい加減にしなさい。はい。俺とエリーの関係を疑うなんてそんなのありえないだろ。そもそも釣り合わないっていうか、そんな雰囲気にならないっていうかなあ、エリー。Okay, that line is actually pretty funny. そうね、そうよね。ただお話ししてつまらない相談に乗ってもらって。そんな甘い雰囲気には全くもってなりませんでした。釣り合わないってのは俺がエリーには似合わない。キロ。まあなんだ。 That shit was actually funny. I'll give the game credit for that one line. 安心します。ひょっとして警察？ごめんね。将来どうするかは今私がいるべき場所だから。みんなあなたエリー。エリーさん、お嬢のツッコミがないとやっぱり突っ込ませているのはあなたたちが原因でしょう。まあそれ捜査方針だけど結局そうだな。一家とは別のアプローチ。いろいろ切り口があるので。こうなったカルバードの東方人外に少しは陰の手がかりもつかめるんじゃないか。それはもう。でも外国に出張なんて支援課の範疇から外れそうな気がするし。Yeah, we're not gonna go to Calvert until 2024 at least, when Kudo starts its development. どうしたの？警察のデータベース。 Maybe even 2025. 一家の動向などもつかめる。ただ昨夜調べたばかりなので。そうか。ま、いや。 I mean, Yin already hinted that we might get something. 珍しい。動力命
では使える人がまだ少ない。なるほど。それより今開いなんだ。一体 I, Yin, hereby submit support request. Overcome this trial and face me. Only then will I grant you your mission. これは。おいおい、何のいたずらだこりゃ。リオちゃん、このメールはどこから？警察本部ではありません。わかりました。クロスベル国際銀行、通称 IBC で。どういうことだ。 IBC っていや、大陸なんでそんなところがこんないたずらを送っ私に聞かれでもこのメールは間違いなく誰が送ったのかまではもしかしてインが IBC に。正直、それに IBC ビルには外部の会社もいくつか入って、確かエプスタイン財団。ええ、知り合いがそこで発見ですが、どうやらこのメールは IBC 外部の会社が関わっている可能性は低いと。直接聞いてみるしか。なるべく一家には内密に。さすがに身分を明かさないで聞いてみるの。ま、余計な横やりが入る前に動いちまえばいい。 Ian is about to lose their bank account, man. That's crazy, man. 内密。どういう。私の友人にその人のお父様に事情を話せば。そうだったの。おお、さすがお嬢。いろいろなコネを持ってるな。まあそれなりにね。でもとても忙しい方だから。どんな立場の方。多分知っていたクロイス。え、あ、なんだ、有名人なのか。ある意味知名度で言うならイリアさん並みかもしれない。ディーター・クロイス、大陸有数の資産家にして国際経済の現 IBC 総裁ですね。うわ、銀行のトップ。もともと父の古い友人だ。祖父とも昔から親交があって、それで仲良くさせてもらっていて。 I like what Croyce represents as this banker who's really about independence and not centralizing power. It gives him this sort of rebellious, build your own bank type of vibe. 娘さんは私の幼馴染に当たるわね。そうだったのか。しかしそんな人だと不在だとしても仕方ないか。1年の半分くらいは外国を飛び回っているらしいから。でもダメでもともとだ。私の友人ならいるかもしれないし、尋ねるだけああ、しかしこれでなんとか捜査の目処がついた。メールの意図ですね。脅迫状もそうでしたが、どういうつもりなんでしょう。ま、せっかく向こうからここはあえて乗ってみようぜ。そうね、行きましょう。 IBC ビルへ。 I wonder if we'll get like character portraits for some of these characters now that the games are getting localized in the wikias, because the wikias are way behind on shit, some of them, due to like localization issues. East Crossbow Highway Extermination, Rare Herbs, Fishing, the reporters should be confusing the hell out of me. Did I fuck up on something? Which one should I do first? I'm gonna pull out the guide now that I think my phone has a sufficient charge. Alright, let me yank this shit the fuck out.
There you go. Alright. I got a charge of 62. I also got a mail thing. Let me check what this is all about. I got messaged by a girl. She said yes. I don't know what she said yes about, but hopefully it's not that she's pregnant or anything of that nature. That should be a blow. So, this is a new day. You know what that means? That means that we get to talk to a whole bunch of people, a whole litany of motherfuckers. So let's get started with that. Okay. Via raisins. So at one point, Crossbow was Erebonian territory. And then it, in Cold Steel 3 onwards, really the end of 2, became Erebonian territory again. Alright, well, the talking to everybody segment of these games is a big part of it for me. It's just something you gotta like deal with. At least this time around, it's not so much dialogue if you know where to get off. I just want to hop straight into like the new dialogue. Although there are things in this guide that the guide hasn't like have, so can't really hop on it religiously. We haven't been to Geofront in a while. I will say that much. Let me check how many U materials we have. We have 3, so that's enough to upgrade Lloyd.
Okay, it's Arios McLean. I'm recalling it in my head. So there's McLean and there's McDowell. Let me step back a little bit. So is this a jazz bar? Seems like it. Alright. He utilizes his intellect to corner his opponents. That was such a weird strategy on Lloyd's part, but if it fucking worked. The craziest thing. I'm gonna buy some shit from you. So I don't feel like I feel guilty even though it's just a computer because it's like I'm jipping them. Which really I am jipping them. I'm gonna follow the guide strictly now, just cause I am with that bullshit now. I'm not. Anyway. Let's to the bank. We're trying to advance the main story yet. Okay, since we're on our way here, let me... I mean, I can relate to her because I used to have, like, the Nintendo Wii and people used to want to come to my house for that shit. Alright. Didn't mean to talk to him twice. He was the one I needed to talk to for that, but... Oh, okay.
Sweet cake. Okay, so pure cut cake. That was fucking easy. Let's go. They're all good at cooking that shit, so like trying to get a peculiar out of it is kind of a pain in the ass. Like I always think that she'd be the one to slip up, but not happening, boo. Okay, let's see. I want some fresh milk first and foremost, so let me head a little lower. White rice, king potato, crying onion. Y'all don't got no milk in here? No. Okay, that's kind of funny, but maybe the bakery has it. Special bacon roll. It restores 2000 HP. It has no other benefit, but you know what? Eventually that's gonna be good. For now it's overkill, but no, chapter 3, I bet you it's gonna be real good. You gonna want that shit. I'll be pissed if the Asian place has milk. Well, you know what? Let's talk to this man. Okay, they're making that connection. Ain't got no shells. I'll buy an unlucky number, because why not?
そこです、そこです。Never noticed these guys. Might as well. 行くぜ。 I could have done that better, but whatever. This way I get more CP. そこです。よし。やってや。任せろ。さてと。行きます。俺の番だな。はっ。ま、こんなもんかね。 そこです。よし、一気に行くぞ。行くぞ。やってや。行くぜ。私の番だ。 Oh, you know, I realized I never upgraded this dude's weapon. I should go back to the hood and do that. 俺の番だな。おととい来やがれってな。 俺の番だな。任せてくれ。任せて。さあ、先を急ぎましょう。I don't know how I'm missing the bus stop. Okay, it's because this is it. I guess she like Drake. You son of a bitch. Why is it so fucking aggressive? Oh shit, man. I forgot this guy had lighter hair. Mentally, I always like remember this guy with brown hair for some reason. That's really. Talk to Shizu. How could I forget the lady I've mentioned 3 times over this time around? Damn, we got outclassed by Arios again. Our footsteps are too loud. Or nonchalant.
They just come up with the most contrived stuff to say. These guys are just whack with it. You guys are still greenhorns. Damn, she fucking us up. She roasting the shit out of us. Like, I can't clap back 20. Well, she's not insulting us. She's just saying whatever, but. I feel like Reen would fit with this party better than Lloyd just because he's already the king of putting himself down. But Reen would put himself down while beating the fuck out of Arios in the prologue. Like, who that motherfucker? His ass. Oh man, I still ain't shit. I had to use my ogre power. I'm just being a dickhead. Which it happens, but whatever. Let's go to the HUD. I need to upgrade this tonfa that I got on me. There is that other quest that I can take care of, but whatever. Guillermo. Equipment. Black tiger. You see, this allows me to do like stat summons. What can I do with you? So I got you with poison, but let's go. Partisan. Okay, I'm like, yo, why is this guy so damn... You done caught way the fuck up. Damn. You're like just 5 apart from this dude. My killer. Oh shit. Let me talk to you. She tired of being in the hood, man. She's like, I'm trying to get out the hood. Back in here to run down on some Testament members. Matter of fact, I'm feeling a little froggy. Let me take this shit on right now, just cause why the fuck not? Okay, so she with the Goonie Goons, instead of operating her own shop, she got her daughter running that pawn shop, that black market joint.
Alright, so we're gonna pull up out fight in here with the billiards board and Wazzy chilling with the mofs. This is not like I'm about to kick some ass music. This is about to take a test in a Persona game music. Or the Cold Steel games. Odd numbered. The Testament guys just look so... They look like nerdy gangsters, to be honest. Like, these guys are so unintimidating. I'm a... See, we're evasion tanks now. If this was Suikoden and free, we'd have to deal with friendly fire, which I guess that sucks. Keep them within bounds. There you go. Okay, a taunt. Good, good. Okay. There you go. Alright. Who's next? Alright, this would take care of you. Arts, Tira, on you. Alright. Oh shit, I didn't get close enough. I thought that would take me like right there, but I realized this guy has a little too much range for that to work. Alright, let me get you... I want a little bit of a septive boost, that's why I finished it off that way. That's tablet.
This guy's trying to get us jump, man. Oh shit, I didn't realize that. Okay, triple counter. That sure is useful, especially in higher difficulty settings. Alright. Badass. Alright. But we've kind of already done this before. But I do like this track. Okay, they have synergy. Double counter.
はい。海雲駆動。任せてくれ。Let's see. I think I'll do Axel Rush again. Ooh, strong as hell. Let me see. Alright, I'm gonna heal your ass up. Got your ass. You guys tried jumping me, man, but it didn't happen. I'm unjumped. I guess we got a task assigned to us by some Goonie Goons.
Guess I'll have to think about adding that. Oh, people are so quick to talk shit. Especially depending on the persuasion of the person. Okay, so we got breaded up from that. That's good. I could really just invest in decor at the moment. Exchange, spot, and upgrade. So 2, 1. Okay, total battles fought is 410. Which, I'm at pace both trophies, but that means I'm definitely not going to be level 40 or under by the time I'm done with this game. Which wasn't a goal I was shooting for in general. I've done that like with separate playthrough. Let me see. What's the move right now? I haven't gone to Bellegarde, so that might be the next move. That's right, I made some money off of your ass. Although you're probably gonna flip that. It's not that big of a deal. There's no skin off your teeth anyway. Okay, back alley is at Bellegarde. Feels weird that I'm going to be playing 3 crossbow games over the course of the next
year or so. The next 9 months at least. She's tired as fuck. This dude probably got her pregnant and told her to they not keeping it. Sounds like some jilted lover stuff. Anyway, let's see. We only did one battle today. Nah, we had some mobs. Now let me just check which ones I got left. 1, 2, 3. There is a hidden quest after that, but that's gonna be like a minute from now. And thankfully, the PS4 version, unlike the Switch and the PC version, is not based off the Vita, so... I don't gotta worry about that shit. Little kids is running fast as shit, damn. High speed mode makes this kind of funny. Like, I can tell Nisa has been drawing a lot of ire from people because of the localizations and the ceases and desists. All of that shit, but also them jacking up the price on a lot of Steam games because they've been pressed for money. Like, I get it, but I'm not that pressed with it. Okay, so southeast is par for the course. Everybody here has been leaving me the fuck alone though, so I don't know. Have I been fucking up? Fuck. What is that thing? Alright, let's fight. Just like before, no condom. Alright. Craft. Battle scope.
Alright, so just cook them up. 俺の番だな。私の番です。海雲駆動。それ。ありがとう。She's thanking me while she's knocked the fuck out. That's kind of funny. 任せてくれ。 Alright. So details. Once it begins its charge, it's nearly unstoppable. さてと、ドライブ開始。ありがとう。そこだ。行くぜ。 Okay, so maybe having these guys be up close is not a good idea. Let's spread them out. 私の番です。 Okay, let's see. Art. What am I gonna need out of you? Chrono down. Sophie. Aqua Mirage. ドライブ開始。 You can burn my ass. よし。 Alright. Alright, got no choice. Anything that cures burn. Endurance, pudding. Alright. Anything that cures burn. Alright, there you go.
Alright, so I soiled that one. But now he's away, so... Alright, heat wave. I'll take advantage of the fact that they're both in an area of effect. This is why hard mode is a little too easy, because I really just did it like that. You know what, everybody's got no CP, so I could have just S-break spammed and won this shit. Oh man, that's actually pretty bad. Like, my strategies were getting better over time and I was clearly figuring out how to do this, but it wasn't good, man. Like, towards the end it was like, okay, I could have just really just S-break spammed this shit. Been done with it. Early game we had no movement options, so it wasn't as useful as it is now. I also have a lot more spell variants and things to keep me leveled, but that was wiggity whack, yo. I whooped his ass and I'm still complaining just because it was like I had to come up with the strategy, and then by then I figured it out enough that I didn't even need to like think anymore. He was already like at my mercy. It's a bit too much, man. All I'm asking is that I can use my brain all throughout the fight, up until maybe the last 20 minutes when it's basic attack madness. Shit, I got all this stuff to like protect against status ailments. None of it, like, if I had protect feign on everybody, steal wrists, then that would have been expert level strategy, preventing burn and things of that nature, but these things that I'm buying, I'm not even like using them, because I'm just whipping their ass. So this game is probably better off played in like nightmare mode. People say that Cold Steel is kind of easy. Not. If you know how to cheese the game and work your ass off to do it, Cold Steel is easy, but all things considered, this game is on hard mode. Nightmare, I've seen Pharaoh Fiasco struggle with this. I know it's not a complete walk in the park. Terrible, man. I deadass whoops his ass. There was no effort to the ass beating whatsoever, man. I'm not proud of that shit at all, man.
I think it was that blind that I got set off, and all of that kind of made it a bit too easy. The blind, the fire spell, stuff I was spamming. The group heals that were like instant at the cost of like CP. And the fact that I got everyone kind of set up to be an evasion tank. Evade 2, evade. See, I got free evasion tanks with me. Speaking of which, where is EVA? I see strength, defense, ATS, ADF, speed, move, dexterity, agility, or in range. I don't know where. Oh, it's attached to agility. So it's like they got 20 something a pop agility. Like I could really raise that shit and do some damage. So next time I stream will maybe it'll probably be Monday. I might have a cheat day on Saturday, it depends on a multitude of factors, but I'd say I only have 2 normal side quests left and 2 regular quests, and then from then on it's just 2 regular side quests, a hidden side quest, and just like the main campaign in general. So there's not much left to chapter 2. I'll be done with it pretty early on next week. Oh yeah, I can't stream on Saturday. I can't do a cheat day, so never mind on that, because I got multiple commitments. So that's just gonna wrap it up. See you guys Monday. This has been your boy Mr. Wonka 7. Thank you guys for watching, and suck my dick.